สวัสดีค่ะก็พอดีนะคะวันนี้อยากจะมาทำคลิปเป็นภาษาไทยแล้วก็อาจจะมีภาษาอังกฤษก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงช่องเหมียวแมรี่นะคะก็คือว่าพอดีเมื่อวันจันทร์ที่แล้วอะค่ะมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์ไม่ใช่สัมภาษณ์งานนะคะสัมภาษณ์อินเทอร์วิวเพื่อที่จะเข้าไปเรียนในบูตแคมป์ของอเมริกาค่ะคือชื่อ CodeSmith นะคะทีนี้เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกค่ะก่อนหน้านี้ก็คือตื่นเต้นมากในการที่แบบจะเข้าสัมภาษณ์แต่ว่าเดือนหนึ่งที่ผ่านมาค่ะก็มีโอกาสได้ไปหาเพื่อนๆในการ peer programming นะคะเพื่อที่จะฝึกฝนตัวเองซึ่งถามว่าวันที่จะสัมภาษณ์ตื่นเต้นไหมก็ตื่นเต้นมากค่ะใจตักสั่นมากวันนี้ก็เลยมีเพื่อนถามมานะคะมีน้องถามมาแล้วก็เราไปเล่าให้เพื่อนฟังในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะแล้วเนี่ยพอดีน้องบางคนก็แบบไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังก็เลยวันนี้ก็เลยจะอัดคลิปทำให้ดูนะคะตอนแรกว่าจะรอผลจากอาทิตย์หน้าก่อนเพราะว่าตอนนี้คือสัมภาษณ์เมื่อวันจันทร์ก็คือฟีดแบ็กจะได้ก็คือภายใน5 business day นะคะก็คืออาทิตย์หน้าเขาจะตอบกลับมาว่าเหมียวผ่านหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็มีเพื่อนหลายคนเพื่อนที่แบบทำเล่นฝึกด้วยกันเนี่ยค่ะเป็นคนอเมริกันก็คือนางบอกว่าเอ้ยเธอผ่านแล้วแหละอะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าจะยังไม่น่าจะผ่านเพราะว่ายังไม่ได้ทำคือจริงๆมันจะมีทั้งหมด10คำถามนะคะ10ข้อสอบนะคะก็คือเขาจะให้เวลาเราประมาณ1ชั่วโมงในการทำข้อสอบทั้งหมดแต่ว่าเขาไม่ได้ดูว่าเราจะทำได้ทั้งหมดหรือเปล่านะคะบางคนนะส่วนใหญ่ที่ดูก็คือว่าครั้งแรกอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ5 ถึง 6ถ้าคนที่ทำเร็วๆนะคะแล้วก็1ชั่วโมงเนี่ยคือเขาจะพูดกับเรากันประมาณ10นาทีเขาก็จะอธิบายให้ฟังว่ากระบวนการสัมภาษณ์จะเป็นยังไงจะทำยังไงบ้างเขาก็จะแนะนำเราก่อนแล้วก็เหมือนคล้ายๆเขาเรียกว่าice breaking อะค่ะก็คือจะทำให้เรา relax ก่อนนะคะก็เดี๋ยวเหมียวจะลองทำให้ดูว่าตอนครั้งแรกที่เหมียวคุยกับเขาเนี่ยคือเหมียวทำยังไงบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะยาวนิดนึงก็เลยคิดว่าอยากจะมาทำให้ดูในคลิปนี้ก่อนเลยยังไม่ต้องรอผลก็ได้แต่ว่าถ้าสัมภาษณ์ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรืออาจจะต้องทำรอบที่2ก็คืออาจจะได้เข้าสัมภาษณ์รอบ2ก็เดี๋ยวก็ค่อยทำอีกคลิปหนึ่งมาแชร์กันเนาะทีนี้ตอนที่สัมภาษณ์อะค่ะก็คือจริงๆที่บอกก็คือมันจะมีทั้งหมด10ข้อถูกไหมคะก็คือเริ่มจากง่ายไปก่อนง่ายไปแล้วก็ค่อยๆยากสุดท้ายนะคะแล้วก็ประเด็นคือที่เรารู้สึกว่าเราอาจจะยังไม่ได้ผ่านเหมือนที่เพื่อนบอกนางรอนบอกเนี่ยก็คือยังไม่ได้ทำถึงแก้โจทย์ของ closure เพราะว่านี่ทำไปถึงแค่ callback function นะคะแล้วก็แค่แบบเหมือนเบสิกก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีอีกรอบที่2ก็คืออาจจะต้องโชว์ให้เขาเห็นว่าเราsolve problem ของ closure ได้แล้วก็ recursive นะคะ recursion function ที่เหมือนแบบเป็นเมนสำคัญที่เขาคิดว่าเขาอาจจะต้องอยากรู้ว่าเราทำได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะทีนี้วันนั้นนะคะเวลา1ชั่วโมงอะค่ะเหมียวทำไปได้แค่5ข้อถามว่ายากไหมคือพอเราเห็นโจทย์ที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่คุ้นนะคะมันก็จะใช้เวลานานเหมือนกันค่ะจริงๆวันนั้น5ข้อเนี่ยจะข้อ1ข้อ2ข้อ1ง่ายนะคะแค่ create arrays นะคะข้อที่2นี่เจอคือมันไม่ยากแต่ว่าใช้เวลาเป็น10นาทีเหมือนกันเพราะว่าคือปกติเวลาเราทำงานอย่างเงี้ยเราใช้ method ที่ method นะคะภาษาไทย method ของmessage from JavaScript ถูกไหมก็คือแบบว่าเราใช้แบบ built in เลยเราก็เลยไม่ค่อยแบบได้ชินกับการคำนวณแต่การเขียนเองทีนี้ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าวันที่ทำเป็นยังไงก็คือแบบเดี๋ยวจะทำให้ดูเลยค่ะว่าตอนที่พอเขาเริ่มสัมภาษณ์ปุ๊บจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะแชร์หน้าจอให้ดูด้วยนะคะว่าแล้วก็จะโยนคำถามก็คือเขาจะให้เราจอขึ้นมาจอหนึ่งที่เป็นจอที่สามารถไลฟ์โค้ดให้เขาเห็นได้ทั้งสองฝั่งว่าเรากำลังเขียนอะไรเขาจะเห็นเราว่าเราโค้ดอะไรเขียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าประเด็นที่เพื่อนอาจจะบอกว่าเหมียวอาจจะผ่านก็คือเขาไม่ได้มองแค่ว่าเราcommunication เขาดูหลายอย่างคือเราแก้ปัญหาได้ไหมเรามีcommunication technical communication ไหมแล้วก็คือที่ฟังมาหลายๆอย่างก็คือเขาพยายามอยากให้เราพูดตลอดเวลาในการคิดแสดงความคิดของเราออกมาทำให้เขารู้ว่าขณะนี้เรากำลังทำอะไรเราคิดอะไรเราจะทำแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่แรกไปอะไรเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันได้ฝึกตัวเองคือดีมากๆงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวคุยกันยาวก็วิดีโอนี้อาจจะนานหน่อยนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดูว่า
5 ข้อที่เหมียวผ่านมีอะไรบ้างนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวขอแชร์หน้าจอก่อนโอเคจอก็จะประมาณนี้นะคะก็อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ที่เขาจะส่งมาให้เรานะคะแล้วเราก็แบบก็จะเป็นลิงก์เปล่าๆค่ะโอเคงั้นก็เริ่มเลยก็คือเดี๋ยวหาตัวอย่างก่อนนะคะว่าคือมีโจทย์ละรอบนี้อาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าเราได้แก้แล้วแต่ว่าตอนที่สัมภาษณ์เราจะไม่รู้จักโจทย์นะคะว่าเขาจะให้โจทย์อะไรเราฉะนั้นก็จะยากนิดนึงโอเค one second นะคะขอปิดchannel นี้ก่อนโอเคwhere is my where's my code here โอเคอยู่จอนี้นะคะเดี๋ยวขอโยนวางไว้ข้างล่างก่อนโอเค here we are so let's check โอเคทีนี้สัมภาษณ์ก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะก็ตื่นเต้นเพราะว่าเราภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้แบบสตรองมากนะคะก็เดี๋ยวบอกว่าตั้งแต่แรกเลยคือตอนคุยกับเขาค่ะพอเจอกันครั้งแรกก็บอกว่าเนี่ย I'm so excited ฉันตื่นเต้นมากเลยดิฉันจะพยายามพูดช้าๆนะอะไรอย่างนี้ค่ะโอเคก็แบบก็ทักทายกันปกติก็ถามเขาก็อธิบายให้เราฟังว่าเราต้องยังไงบ้างเดี๋ยวนะคะแป๊บนึงกำลังหาโจทย์อยู่โจทย์ฉันไปไหนเนี่ยโอเคเก็บไว้ข้างในเหลือเกินนะคะโอเค here we are where is it โอเคค่ะก็เดี๋ยวจะโยนโจทย์มานะคะก็คือครั้งแรกตอนที่เหมียวคุยกับเขาเหมียวก็แบบว่าI will try to speak slow as much as I can but I will try to pronounce correct because you know that like I'm not native speaker so I will try to speak as clear as I can but I'm very excited to be here so let me calm down and I know you will understand what I'm going to say because I will try to speak ก็พยายามพูดช้าๆก็บอกเขาค่ะว่าเดี๋ยวฉันจะพยายามพูดช้าๆเคลียร์เพื่อที่จะให้เธอเข้าใจฉันนะแต่ทีนี้เดี๋ยวถ้าจากเริ่มเนี่ยเดี๋ยวจะพูดภาษาอังกฤษมาเลยนะคะแล้วก็จะโชว์ให้ดูว่าเหมียวพูดยังไงบ้างตอนที่สัมภาษณ์โอเคค่ะ you ready okay Okay, here we are. The first problem. The problem says declare a variable random num and set it equal to arrays that contain the number 1, 14, 17, 21, and 6, and minus 6. So let me go ahead to just code now because it's like, okay, I'm going to create a function, create a variable using const because I know arrays is not going to change, but we can mutate array later. Okay, so let me use the number like from example. So number 1, 14, 7, 21, and minus 6. Okay, minus 6, sorry. Okay, that's it. Okay, I'm ready for the next one. ก็จะรอนะคะโอเคปั๊บโอเคคำถามมาแล้ว Okay, the next one, the problem said create a function min and max that takes an array of numbers and return both the smallest and largest number in arrays in that order. Note, do not use the native math min or max method. For example, max and min, you guys not allow me to use methods, so I need to think by myself, right? Okay, here we are. For example, min and max function passing is 768 to 19 to return the array of 2 and 65 view smallest and largest, right? Okay, here we are. So let me go ahead to write my pseudocode. What I'm gonna do with my strategy, I think I'm gonna check each element which is passing from arrays. So we know that input will be arrays, right? Array of number. Okay, and output will be new array. New array with true number. Okay, and yeah, for sure I'm going to create a function. Let's just copy it here that take arrays of an element. Okay, and it says that we're going to create a function
and return. Okay, they said it will return both the smallest. So from here from now, so I'm gonna declare a variable. Just copy here. Smallest is min, right? Going to assign to the first index, the first index from the array input, and I'm going to declare. I'm not sure if it's spelled correct. Declare CLEAR. Okay. No, I think I'm correct, right? ARE. Okay, ARE. Declare a variable. Okay, I'm so excited, you know. So let me just calm down and just what's it gonna do here? Declare variable last guess, and yeah, of course, I'm gonna assign to not assign, right? To the first input to first index. Just that one index, right? Okay, that one too. So when first you use is just the first letter from the array for the first index, the first element from the index, and then inside them I'm gonna iterate through array, use for loop, or maybe you can use for each something, you know. We not sure. I can use for each too, but this time it's just gonna use regular for loop, okay? For loop, and then inside them I'm gonna check if the last guess, okay, oh sorry, if the array which I check, if the last, okay, 1 second, if the last guess is greater than current element, this one gonna reassign, and then we're going to reassign current element to smallest. Okay, and then the other one is color the same. We're gonna check if the largest is greater, and the other one should be graded to the less than current element, and then we're going to reassign. Okay, not assign. Assign. I need to remember current element to the last get, and then we're going to return new arrays with smallest and largest. Okay, here we are. My pseudocode already done. So let's go ahead to write a function body first. Okay, let me just do that. Okay, I'm going to use console log by using arrow functions, and then we're going to pass in arrays. Okay, I'm gonna name my parameter as array, and then inside my body function here, I will do later. Let me go ahead to just write my test. Okay, so okay, and we invoke and the passing function. I think I can use the array from my first student. So this one we choose return the smallest one with new array to be -6, and the bigger one, the last one should be 21. And yeah, let me go ahead to do another paste by using this array from example, and then this one should be expect to return true 2 and 6. Okay, that's my test already finished, and then go ahead to write code inside
my body function. So list, I'm using list because we know we're going to reassign later. So okay, I'm gonna name as what I say here, smallest, right? And then I'm going to assign to the first index. So we access by use the first index with 0, and then we're going to reassign, declare the last case with the same value as first. Okay, and yeah, come to here, we're going to iterate to arrays, right? Using a for loop. So I'm using for, and my initial first index gonna let I is set to 0, and on iteration, this condition will run at least as I less than arrays dot length, and then on each iteration, I'm going to increment I by 1. Okay, and then come to our body loop scope, right? Okay, the loop, okay, let me check then. Follow my pseudocode here. I'm gonna check if, let me say if, okay, if the arrays index, current index, right? I said the check if is small, okay, is smallest variable here is greater than current element. So we're gonna access current element by using array at index I. And then if that's true, we're going to reassign smallest index to the array current element with index I. So now we got our smallest one, and otherwise the other one we're going to check if else. Okay, here should be last get ones compare. So if less than arrays the current element index I, and then we're going to reassign last get as set to array index I, mean current element. Okay. Okay, before I'm going to return, just let's to make sure what is my smallest, and let's get printed out here. Okay, just me. Go ahead to copy. Yeah, maybe just print the type. Let's get the FT. Okay. Okay, I'm going to run my code first. Okay, here we are. Yeah, the functions will be returned undefined because I still not return it. So it's like expect, right? Chicken that, okay. So, but how we gonna change to array? So I'm going, because I didn't declare the new array to return, but what we can do is here, because in ES6, they have like the, how to say, like power of ES6, we just can just return, or return, and then we can do like that, right? Smallest with largest. Okay, that's gonna be returned out with the new array with 2 digits, 2 number. Okay, think my code is just working, so let's go ahead to run my code here. Okay, that's good, it's perfect. Okay, so the next one. Okay, next problem. The problem says create a function at 1 that takes a number as an argument and return that number plus by 1. Okay, I'm going to, we know that input will be number, and output will be return number. Okay, will be number as also plus by 1. Okay, now go ahead to just create function. Yeah, of course, I'm going to use the arrow function also. So what I'm going to do here, I'm gonna use imprinted. It's kind of like we not need the keyword return. I'm not sure how I say, but I mean, what I'm gonna do here, accept numbers, yeah, as name as parameter, and then we can use arrow function and just return number
add by plus by 1. So this one should be add by 1. So okay, let me check if my function is working. So I'm going to just pass some number here. Console log. So I'm invoke my function at 1 and I'm going to add 9. Okay, let's say so this one we expect to print 10. So run the code and see. Okay, that's good. My code is working. Okay, next one. Okay, here we are. The problem says create a function subtract 1. Okay, it's kind of easy because it's kind of like the same one, same last one. That takes a number as an argument and return a number -1. So yeah, we know that input will be number and output will be numbers and minus by 1. So yeah, I'm just going to create a function subtract 1 and yeah, using the same arrow function, but just use the arrow function and return, be careful, a number from parameter and -1. Okay, so yep, just let me go ahead to just copy the same number here, but this time I'm going to pass number 10. Number 10, and then we expect here should return number 9. Great. Let's run code here. Okay, that's oh, sorry. Number 10 should be return 11 because -1, right? That's my bad. Okay, here we are. It's already worked. So let's go ahead to the next problem. The next problem. Okay. Oh, it's quite long. Let me try to understand what my problem said. Okay, there are 2 types of portions. This I never solved this problem before. Yeah, that is my first time with this term. So I never see that problem before. There are 2 functions. There are 2 types of portions: growing portion A and shrinking portion B. If A immediately follow a digit, so we add 1 to the digit using your add 1 function. So okay, and if B immediately follows a digit, subtract 1 from digits by using subtract 1 functions. And it's kind of like we already have our function here, and then we're going to use in portions, use portions functions. This one kind of like callback functions, and use portion gonna be higher order functions. No, not really, because they didn't really accept the callback as parameter. It's kind of like callback function, but you know. Okay, so what I'm doing here, they said create a function use portions that return a string according to this rule, or return string. Okay, so we know input will be number or string. Input will be string and output will be string. So let's just go ahead to do string and output will be string. Okay, also string. They said return the string according to this rule on top here. Okay, removing the portion once they have been consumed. Okay, let me just go ahead to copy here from example. So yeah, I need to this one. Okay, I think this one is same from here. And okay, and comment here. Okay, so this is all gonna be our thesis. What I'm gonna do, and the result which we expected to print this out. Okay, just me write the test now. Console log. While I'm doing this, I think what I'm gonna do with my logic. That's why. Okay, that's my trick. Okay, so
Okay, here we are, and then they said create the functions acting according to the rule. We know that I'm going to write my pseudocode here, and then inside I'm going to declare a variable, okay, a variable result or maybe output. I'm gonna name output with assign to, not assign again, assign to empty string, because we want to return it out, right? So let me just go down here, and yeah, of course at end we're going to return output. Yeah. While doing that, I'm trying to think what we're gonna do here. You know, I think I'm gonna check iterate for sure through string through string. Oh, okay. Input. Yeah, I think I could use regular for loop. You know, use a for loop, and then inside the for loop, what's it gonna do here? Okay, what's it gonna do here inside for loop? Okay, 1 second. I'm going to check. I'm going to check if the current element is equal to A, right? This time we're going to, and then we're going to assign output to assign output, reassign output assign to invoke add one function which we create before, and the other one check. Okay, check if the current element is equal. Yeah, is equal. I think you understand what I'm saying. To B. So this one, yeah, of course, we're going to reassign. Oh, sorry. Assign, but this time we're gonna call subtract one. Subtract. If we met B, we're going to subtract one function, and because that case, we have to have else if. I'm going to have L and if to check. If else, check if otherwise, I think otherwise check if the rest of the current element. I mean, gonna check here is like string is if the current element not A or and B, we then yeah, we're going to reassign output to current element. Okay, that's my strategy or my pseudocode. So let's jump to code now, and I'm going to try to track on my pseudocode. So yep, I like to create by using arrow functions, and then we know we have string as parameter, and we do something inside here. I'm going to declare output using let, because we're going to reassign after. That's why we need let to reassign after. If we use const, maybe cannot use. And the second, I'm going to use for loop to iterate through string input. So first, I'm gonna declare ice at the first index, set it to 0, and is time
I from 0, and then the condition will run the loop at I less than string dot length, and then on each iteration we increment I by 1. That's for loop, and then just go ahead to return output here. In case if I forget to return, I don't want to print undefined out. Okay, so here I'm gonna check if 1 second. What's it gonna do here? Okay, let's try. If the current element gonna be string at index I is equal to A, what we're gonna do here, we're going to reassign the output, right? And then output's gonna set to invoking functions of reassign using that side because thing gonna add to it. We're going to invoke at 1 functions, and the important part, what we're gonna do inside function here, we cannot use only the current index because the current index is A, right? So what we're gonna do here, we need to use the current index at index I with now at the index A, right? So it's index 1. So what we're doing here, we need to minus 1 to get the index, the element before index I. So what we're doing here, we're gonna access by minus 1. So if we have index I at the 1, and then we minus 1, it means 1 is minus 1. We need to get the index 0. So that's gonna be number 3 to reassign to the output. And then the second one, I'm gonna check if else, right? We need to else if, let me check if I pronounce correct, spell correct, ELSE, okay. So this one, if we check string at index I is same kind of concept with B, so we're going to reassign output, but this time we're going to call the subtract one, but the subtract one will subtract 1. Where is subtract 1? My function subtract 1. Okay, subtract 1, and then at the same way we need to get the index before to subtract. Okay, so that's it, kind of the same idea. So we access I by minus 1, but you know what, let's see. Okay, and then we move to the next one. Let me try to see if else. So this time we're going to check both of them. If they're not the same, we just reassign I to the current element to the output. So we're going to write, so I need to use and because we need to check both conditions to be the same one. Okay, yeah. And then this time we're going to just return output. Okay, just type reassign to string current index. So we access by I. Okay, before I'm doing here, so I think this should work. Let me run the code now. Okay, that is not working because what we're seeing here. What happened? We saw index I output ding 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 ding. We check. Okay, because this one we met I, right? And then I is at the index A. It means we have letter, right? We have like A. So A cannot add with anything. It's gonna be just return. It's not number. So I think the logic here I need to do, we need to check if string index I, not really index I. Oh, okay. We have to compare because now it's color not index I. So I need to compare if the current index with before A.
so we want to get that number to add to reassign to output, so it's not meant to be index A. So what I'm gonna do here is just add by 1, so it's mean the next one. So like if we met A, so we need to get the 7 number, right? So now it's 7 not printed out. So I want to get 7 numbers, so I need to add 1 to pass the index of A, and this kind like the same because you want to get index next from B, so should add by 1 and run the code here. Okay, it doesn't work. Oh, maybe 1 second. Okay, I think because string is kind of like I need to change string too, so we can use this side. No, we want to get the number here, and this one kind of string, so we need to use, I can use that side to transform to number. 1 second, we're trying to code. No, it's not get. Okay, what happened here? That's a problem for me. I'm kind of stuck. Okay, let me go ahead to just use that. Maybe not use the shorthand. Maybe it doesn't work because of this. Let me try. I don't think there's gonna be that problem, you know. Okay, yeah. Let's talk about that. Okay. So if and this, so okay, I'm gonna add them inside. It should be inside help. What happened? Oh, I think I missed something. I think it should work. Well, let me go back. I think my line is not very different with the shorthand side. Okay. I think this condition is kind of like it's not correct here. So if the string at the side is equal, oh no, I mean I need to check if not. Yeah, my pseudo CodeSmith is not A and B, so I need to use bank. Yeah, not check that. I think it should work, right? Let's try. Okay, that's it now. Oh, oh my God, that take a while to try to understand. You see here, I'm use a plus sign in front of string so that can change can change them to number. Otherwise, we can use like passing, I think, and number, something like that to transform them to the number. But in shorthand, I just like to use this. Okay, that's great. Okay, thank you so much.โอเคก็ประมาณนี้ค่ะสัมภาษณ์ก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่นะคะหลังจากเริ่มสัมภาษณ์คือวันนั้นที่ทำได้ก็คือทำได้แค่5ข้อคือข้อสุดท้ายใช้เวลาในการทำแอบนานเหมือนกันเดี๋ยวจะดูว่าครั้งนี้ทำน่าจะเร็วขึ้นเพราะว่าเรามีไอเดียแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้ทริคในการสัมภาษณ์ตอนที่เขาจะดูเราก็คือว่าตอนที่เราสัมภาษณ์อะค่ะเราพูดด้วยหรือเปล่าว่าเรากำลังคิดอะไรเรากำลังทำอะไร you need to explain what you thought, like what you're going to think, like a last problem, right? I'm trying to tell them what I'm going to do, what I go into thought, and then you can do console log as anytime you want to do. ก็คือแบบว่าตอนที่เราสัมภาษณ์ค่ะเราก็พยายามอธิบายให้เขาฟังว่าเรากำลังทำอะไรเราทำอะไรอยู่ก็คือพูดไปด้วยเพื่อให้เขารู้ว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่นะคะเขาจะได้ไม่หลุดจากเราบางทีเขาจะให้แบบหินกับเรามาว่าเราติดตรงนี้เขาก็จะได้แบบแนะนำเราแล้วเราก็เอาคำแนะนำหรือว่าหินของเขาค่ะมาต่อโค้ดเรามันก็จะทำให้เราผ่านไปได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ในการที่แบบเผื่อใครอยากจะลองฝึกดูนะคะเชื่อว่าถ้าเราได้แบบนี้จริงๆถ้าใช้ภาษาไทยก็น่าจะได้นะคะในการพูดสัมภาษณ์คือเหมียวไม่เคยสัมภาษณ์แบบโค้ดไลฟ์เลยค่ะตั้งแต่ทำงานกับที่ไทยมานะคะเพราะว่าบริษัทแรกไปสัมภาษณ์ก็แค่คุยกันแล้วก็ได้งานเลยบริษัทที่2ก็เหมือนกันก็คุยกันแล้วก็ได้งานเลยทีนี้อันนี้เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่ามันเป็นการสัมภาษณ์แบบเหมือนเราได้สัมภาษณ์งานนะแต่ว่ามันไม่ใช่งานก็คือเราจะเข้าไปเรียนในโค้ดแต่ว่าเขาเตรียมตัวให้เราอะค่ะว่าถ้าสมมติว่าเราจะเข้าไปเนี่ยจริงๆก็จะประมาณนี้แหละก็คือแบบ
เตรียมตัวคือชอบมากเลยค่ะว่าแบบเฮ้ยมีการเตรียมตัวให้เราแบบเข้าไปสัมภาษณ์งานด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนุกมากค่ะก็หลังจากที่สัมภาษณ์แล้วก็บอกเพื่อนๆนะคะตอนนี้ก็คือมีเพื่อนส่งบุ๊กมาให้เหมียวไปม็อกอินเทอร์วิวอะค่ะ4 คนนะคะที่บุ๊กไว้คืออาทิตย์จันทร์อังคารนะคะอาทิตย์1จันทร์2อังคารอีก1ก็ถือว่าเราฝึกฝนในตัวแล้วก็ได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษด้วยนะคะก็วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะคิดว่าลองวิดีโอมากๆยังไงก็มีอะไรก็ลองถามเข้ามานะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ